Hello, good morning, tanurtem. Nenok ajak anema dang alitsü ta imlar. Onok tesayurtem ajaki nenok dangi Yisu temeim salem abener. Asenok ajaki Christmas mungyonga arur, aser iba mungbu asenok dangi tonga arogo. Aser iba mungbu asenoki yongya süta, aser tenemba nung aliba dang ya asenoki Advent Christmas ta ajar. Asenoki ternemshiba nung aser yongya süta iba Yisu Khrista asoba mungbu ata alir. Iba ya odangbo masü saka Yisu Khrista iba alima temenen nung samar aliba alangzüktsü asoshi, pa taküm bendanga agütsütsü asoshi, pa kinü tanur ka kümer alimai aruba iba otsü ya joko küm mi ana tejaklen tema mungyonga arur. Temeim tanurtem, tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima poktetdaktsü. Tsüngremi ano nisung ayanglu aser aji Lipok tapu 1, tukong 26, 27 nung angutsü. Tsüngremi mezüng nisungji pa mesükba nung yanglu. Saka tiyangluba nisungi tiyanglusang anema tai mena aser temenen nung tsük. Rom tapu 3:23 asenoki kodang reprangdangdir, ajaki temenen mena aser Tsüngrem sentsüwangshi metongtet. Iba yongji Tsüngremi alima odang meim nung pa ajaso chir ka dang aliba asenok nem agütsüba asenoki Johan tapu 3 tukong 16 nung angur. Iba tetezü alima nung temenen agi sünger, temenen nung sür aliba Yisu Khrista ajaso chir agütsüba ajanga, alima ajangzüktsü asoshi temeim tulu sayuba indang asenoki angur. Temeim tanurtem, Yisu asotsüba indang otsü ya asenoki Laishiba nung angur, aser iba ya ainker aikati shina aliba asenoki angutsü. Iba rongnung Isaiah ainker ya, Isaiah tapu 9 nung iba Yisu Khrista asotsüba, nashi ki ka nung pa asotsüba indang ya shina lir. Ano asenoki kodang Yisu asoba indang ya reprangdangdir, mezüng Christmas ji koma atalok iba indang otsü ya reprangdangra asenoki Tashi Temeteter 3 indang angutsü. Tashi Temeteter 3-i iba petinu tulu ya ngua kanga dang pelatep. Aser parnoki iba petinu sülen anedak. Aser parnoki iba petinuji kodang anedaka ao, parnoki iba petinuji kinü Yisu asoba tsük mejakdak sü koba nashi ki nung liasü, iba nungji parnoki iba petinu ya angu. Aser parnoki kanga dang pelatepa, parnoki bena aliba hon, liang mesen aser tur nem menem sempettem sala kinü Yisuji apodaka külem tenzük. Iba otsü ya asenoki ano mezüng Christmas indang ya aprangra, Mati tapu 1, tukong 23 nung asenoki angutsü, ajiang tasüngtet ayirji temang mazüng ya kümtsü aser jabaso ka asotsü, parnoki pa tenüng Emmanuel ta ajatsü, koba tetezü Tsüngrem asen den lir. Temeim tanurtem, Yisu Khrista alimai arubaji asenok nem sempet tulu benarutsü. Iba sempettemji kechi ta süra Emmanuel, Tsüngrem asen den atenba asenoki angur. Mezüngbuba nung Yisu Khrista alimai aruba temaitsü asenok nem bentsübaji temeim. Ephesia tapu 3 tukong 17 nung, tamang ajanga nenok temulung nung Khrista litettsü asoshi, nenok temeim nung tera yanga akang akanga noktaker. Ano Yisu Khrista asoba ajanga asenok dangi tepela benaru, joy. Kü tepela nenok dak alitsü, Aser nenok tepela peridaktsütsü asoshi, ni nenok dang itemi jembiogo. Johan 15:11. Ano tasembuba asenok nem benarutsüba sempetji kechi ta süra bangla tesünep. Peace. Ni nenok den tesünep toktsür. Kü tesünep ni nenok nem agütsür. Alimai agütsüba ama ni nenok nem magütsür. Nenok temulung teraksa aser tsübua teli. Johan 14:27. Ano Yisu Khrista alimai arubaji asenok asoshi teimla benarutsü, teimla hope. Aser bendangertem rongnung iba meim o sentsüwangshi rongsenji kechi koda lir, aji temeshipur nem metetdaktsütsü asoshi Tsüngremer sentongji liasü. Aser iba meim oji nenok dak aliba Khristaji lir. Paji nenok sentsüwangshi teimla. Kolosi 1:27. Temeim tanurtem, Yisu Khrista arubaji asenoki metet Yisuji alima tesangwa. Aser Emmanuel asenok den atenba, Tsüngrem asenok den atenbaji temeim, love, joy, tepela, peace, tesünep, hope, teimla bener arutsü. Temeim tanurtem, asenoki ano kodang Laishiba nung reprangdir, Yisu ya shi pa alima tesangwa. Amang tia nung aliba, temenen nung samar aliba, kümzüktsü asoshi, pa tila kümer, ajemalua, kinü kümer alimai aru. Aser iba aruba ajanga asenok nem tesangwa bena arutsü. Yisui tanaben parnok den jembia ashi, ni alima tesangwa, shibai kü sülen anitaker, pai tamang nung kodanga mejajatsü saka taküm tesangwaji angutsü. Johan 8:12. Süra temeim tanurtem, asenoki Christmas mungbo yongya süta ataba mapang, ternemba mapang ka nung, nai aser ni ya Yisuji koma agizüktsü asoshi renema atar. Mezüng Christmas jibo Yisuji kinü tanur kümer aruba asenoki angur. Pa aruba ajanga alima nung tesangwa benarutsü, temenen madak takok anguba Yisu Khristaji lir. Sürabang asenok ya paji koma agizüktsü asoshi renema atar. Arungma asenoki Yisu Khristaji asen mulungjang nung südaktsüdi arungma. Asen taküm aser tanela jejang renemshiba nung asenoki Khristaji agizüktsü renemtsü tim. Yisu Khrista ajanga temeim, tepela, tesünep aser teimla benaru süra, arungma asenok ya asen nem moatsüba nungi tangar den temeim sayudi arungma. Aser ano teimla samar alirtem danga asenoki teimla osangji sangoktsüdi arungma. Shi azü nung pelatepa, chiyonga aser jemtepa mesüra bangla süshi tajungtiba semer kiojen decorate sür ayuba kijaji masü saka asen mulungjang nung Khristaji chichiba südaktsütsüji kanga dang tongtibang. Yisui shia lir, Johan tapu 14 tokong 6 nung shia lir, lenmang atangji aser taküm ni. Ni ajanga mesüra shingaia kü pu dangi marur ta shia lir. Temeim atianutem, arungma asenoki Yisu dangi meyipdi. Yisuji chichiba nung südaktsüdi asenoki. Asenoki mezüng Christmas ji Yisuji kinü kümer aruba angur. Saka tanaben pa sentsüwangshi aser ain nung arutsü ta asenoki Mati 24 tokong 30 nung angutsü. Anungji tanaben buba arutsüba Yisu Khrista, tanabuba Christmas jibo, pa ain aser tashi nung, aser pa kinü janu ka ama masü, tanur ka ama masü, saka pa obendanger ka ama arutsü. Aser pai nisung shia pei mapa yari obendangtsü, aser sempet balala agütsütsü. Anungji ang Yisui Johan tapu 1 tukong 4 nung ashi, pa dak taküm liasü aser takümji meimchir tesangwa liasü. Yisuji dang asen asoshi takümji lir. Anungji asenoki iba Christmas yabo yongya atabaji dang masü saka tanela nung asen taküma renemshiba taküm ka südi ni ta. Aser iba denji külemi Yisui ashi pa yakta arur, Mati tapu 3 tukong 2. Nenok temulung meyipang kechiaser kotak yimli anasa lir. Temeim tanurtem, arungma asenoki iba Christmas 2020 yabo chichiba Yisu Khrista asen mulungjang nung südaktsüdi. Aser asen taküm ajanga tangar asoshi temoatsü südaktsüba mapang ka südi ta ayongzüker. Tsüngrem o asenok ajak maneni moajang. Amen.